an'ama alaina biduhuri syahri Ramadan sahrun mubarakun yujadu bihi rizqu wa yudha'afu bihi al-ajru wa tustaru bihi al-uyub wa tughlaqu bihi al-mirad wa tustaru bihi al-uyub. Asyhadu an la ilaha illallahul mannan wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila nau'il insan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidis shalihin wa imamil qalimin sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sumu tasihu wa qala as-sawmu wa ana ajibi amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para masyayikh, para murabbi, para muallim, wabilaula para wakil talbin anu raudi haflan barokah kersana Bapak Kiai Haji Sandisi, kersana Bapak Kiai Haji Sirojudin, kemudian miwah para masyayikh anu kempel anu parantos ngalaksanakeun tugas kemuliaan anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tampil tawasul mangkobah, termasuk Hadratul Mukarram Sahibul Auqat, pengatur waktu, pengantar acara. Wabil aula anu dipibangga kurang sadayana, anu dipicinta kurang sadayana, kersana Al-Mukarramah Pangresa Umi miwah pala putra putu cucu cicit mantena kum sadayana keluarga ahlul bait mantena. Mudah-mudahan tambih-tambih barokah yuswana, barokah sehatna, barokah ibadahna, barokah rezekina, barokah hasil makosid marantena kalayan barokah urang sadayana anu hampel giringan mutabaah kana doa urang anu dihaturkeun ka mantena. Mugi Allah sami-sami ka urang sadayana sami ngahaturkeun qabulna kalayan barokah sanes kantena. Hasalallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah pangaosan dakirin dakirat rahimakumullah, mangga di samping urang ayeuna nuju ngalaksanakeun ibadah saum anu dina sasih nu ayeuna nyaeta sasih nu pinuh magfirah Allah,
pinuh rahmat Allah, pinuh ridho Allah. Hayu urang sarengkeun urang sadayana sebagai muridin muridat tos kempel di haflah mubarokah. Ieu tempat guru agung urang sadayana Syekh Mursid urang sadayana kalayan mudah-mudahan ayeuna pisan dugi ka yaumil jaja teu pisah syariat thariqat hakikat ma'rifat sareng mantenana. Teras canak urang bersama doa urang sadayana, bersama zikir, bersama segala bentuk ibadah aktivitas urang sadayana, ibadah mahdoh ataupun goer mahdoh. Mangga urang iringan ayeuna mah sasarengan salam sejak ziarah ka mantenanana, walaupun nur karomah tetap menyertai urang sadayana sareng sedang mentransfer rohani kita semua. Tapi gawe ikhtiar urang ulah putus tina rasa cinta kumerep cinta ka hamba Allah nu dipilih keur menyucikan jiwa urang sehingga menghasilkan Ramadan nyaeta anu pinuh barokah jeung magfirah kalayan anugrah. Mangga urang dirikan. Assalamualaikum ya waliyallah. Assalamualaikum ya sahibal karamah. Assalamualaikum ya habiballah. Assalamualaikum ya habib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Antum bi maqamin aminin wa hadrati habibi rabbil alamin. Assalamualaikum ya ahla la ilaha illallah. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Ahmad sahibul wafa tajul arifin radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, uluk salam Bapak, uluk salam ada yang berdasarkannya itu uluk salam secara wasilah, ada yang beristilah uluk salam Bapak sekaligus tersambungnya irtibatnya kolbun Bapak dan kolbun beliau, yaitu di dalamnya ada unsur robitoh, yaitu dari muridin muridat kepada Syekhul Mursidnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus menyampaikan rasa cinta urang sadayana, rasa sungguh-sungguhna urang sadayana kalayan dibalas dengan karomah anu ku Allah dihaturkeun ka mantena, sehingga karomah beliau selalu menyertai kita dimanapun kita berada. Amin. Itu dimensi thariqah yang tidak tertutup oleh ruang dan waktu, yang belum ditemukan oleh sains dan teknologi. Sains dan teknologi bisa apa yang kita rasakan sekarang, apa yang kita berkumpul sekarang, bisa tatkala bergabung bersama frekuensi HP kita sama dengan ada yang di Jerman, ada yang di Malaysia, bisa tersambung bersama-sama pada waktu ini. Tapi belum menemukan sains dan teknologi bahwa pertemuan kita ini akan bersama-sama merasakan kita melihat, merasakan kita bersama di waktu pertemuan 100 tahun sebelum kita berada. Tapi dalam dimensi thariqah, kita berkumpul sekarang dengan menyebut nama Rasulullah, yaitu kekasih Allah, pilihan Allah terbaik dunia dan akhirat. Sahabat,
habibana wa nabiyana Muhammad. Tatkala tadi pembaca tawassul mengucapkan ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammadin, di dalamnya ada nur yang di atas semua nur, maka tersambunglah. Walaupun Rasul Agung, Baginda Agung, habibana wa nabiyana telah mendahulu kita 1444 dari hijrahnya saja tersambung, maka belum tercapai oleh saya. Sampai para sahabat, sampai para anbiya wal mursalin, bahkan malaikat muqarrabin, bahkan malaikat karubiyin, semuanya tersambung. Nilai kebaikan dari ikhwan wal ahwat, mudah-mudahan mereka pun membalas kebaikan-kebaikan yang Bapak lilahkan dalam kolbun, sehingga mereka pun menyapa dengan yang Allah telah tetapkan anugerah kepada malaikat muqarrabin, malaikat karubiyin. Allah sampaikan juga cinta mereka kepada Bapak pada saat ini dan sampai yaumul jaza nanti. Amin. Dari mana itu sanadnya? Dari mana itu dalilnya? Kita ungkap saja di Al-Quran dalam surah apa? Surah Ar-Rahman di ayat 60. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Tidak ada kebaikan kecuali balasannya kebaikan. Bapak dengan cinta, dengan iman, cinta kepada Rasulullah ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammadin, sampai dan akan kembali kebaikannya kepada Bapak. Bapak didasari dengan cinta kepada malaikat muqarrabin, yaitu utusan Allah yang Allah tetapkan keimanannya yang selalu taat dan tidak pernah maksiat kepada Allah. Oleh Bapak dicintai, oleh kita dicintai, walaupun kita sering jatuh bangun, walaupun kita sering salah dibanding soleh, sering lupa dibanding ingat. Betul Pak? Ya sama-sama aja ya menghisab, mengevaluasi, muhasabah pada saat yang mulia ini. Mudah-mudahan. Maka mudah-mudahan Allah mengasihkan kepada beliau-beliau, para kekasih Allah, menyapa kita, mencintai kita juga. Yang hakikatnya itu adalah kecintaan Allah pada umatnya yang mengikhlaskan selalu ingat pada Allah. Nah, pada masa ini ataupun pada kesempatan ini, di bulan yang sangat mulia, bulan yang sahrun mubarakun, bulan yang penuh berkah, yaitu yang diturunkannya Al-Quran, yunzalu fihil Quran. Allah diturunkan pada bulan yang mulia ini, ya secara diturunkan dari pusatnya, dari Baitul Izzah, dari Lauhil Mahfud ke Baitul Izzah, dari Baitul Izzah ya sesuai kondisi diperlukannya dibawa oleh malaikat Jibril al-Matin kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah tadi pada waktu subuh sudah dijelaskan kan. Nah, lalu dalam puasa pun juga kita pada saat yang mulia ini, dari mulai puasa torikot, puasa syariat, puasa torikot, puasa hakikat, insya Allah tadi pun sudah dijelaskan. Nah, sekarang saya ingin coba apa yang Allah berikan melalui kekasihnya, wali Allah, Sayyidul Mursid, Sayyiduna wa Mursiduna, saya Ahmad Sohibul Wafatajul. Berarti pada hal ini saya mengikuti juga apa yang dibahas tadi subuh dengan agak mungkin dengan perspektif thariqah ataupun tasawuf, yaitu dimensi tasawuf yang tidak meninggalkan dimensi syariatnya juga. Insya Allah secara puasa syariat kita sedang melaksanakan sekarang, yang ditentukan waktunya, yang kalau batal ya diganti dengan bulan yang lain. Betul gitu. Puasa syariat yang menahan lapar, haus, dan dahaga, dan wiko bersetebuh dengan suami istri. Itu tidak boleh pada waktu seperti ini. Tatkala melaksanakannya maka harus diqadha di waktu bulan lain. Puasa thariqat sebagaimana dalam kitab Sirrul Asrar
ya seluruh anggota badan harus dijadikan imsak, menahan dari pandangan yang tidak boleh dipandang, dari pendengaran yang tidak boleh didengar, dari ucapan yang tidak baik diucapkan. Seluruh anggota tubuh harus puasa. Insya Allah. Itu bijami umrihi, di waktu selama hidup kita. Dan puasa hakikat pun selama hidup kita. Cuma puasa hakikat yaitu yang ada di ruh Bapa, sir Bapa, yaitu kolbun Bapa aktif, hudurul qalbi ma'allah. Itu intinya. Ingat hati mengingat Allah. Yang wala sautin wala harfin, yang tidak bersuara, tidak ada aksara. Karena ruh Bapa itu paling dalam adalah ruh yang adanya di wilayah lahutiyah ataupun di wilayah sirri. Oleh karena itu, mari kita ungkap sedikit firman Allah yang biasanya di bulan puasa, yang pada umumnya umat muslim melaksanakan ibadah puasa, yang sudah tidak asing lagi di kalangan umat muslim. Biasanya pada bulan Ramadan itu biasa Allah menurunkan apa? Malam kemuliaan, Lailatul Qadar. Lailatul Qadar perspektif syariat seperti tanda-tandanya, walaupun tidak ada yang menentukan sepakat. Tanda-tandanya, misalnya Imam Syafi'i ataupun Imam Ghazali biasanya yang beliau tajribah rasakan untuk tingkat mubtadi yang beliau ceritakan, yaitu biasa turun pada tanggal ganjil ya, 21, 23, 25, 27, 29. Itu oke, itu juga sama. Mudah-mudahan di tanggal-tanggal itu kita mendapatkannya, amin, secara syariat. Lalu semakin kita ditenggelamkan, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min alfisah. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il badr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il badr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hu di sana apa? Al-Qur'anul Karim yang Allah turunkan. Ada yang secara langsung, yang secara bertahap, tapi kita mari maknai, yaitu inti Al-Quran. Yang Allah turunkan inti Al-Quran dari mulai Al-Fatihah sampai An-Nas yang 114 surah. Intinya adalah sebagaimana ada dalam surah Muhammad ayat ke-19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka tatkala di sana inti Al-Quran, dan tidak kita membuang arti Al-Quran yang kita baca, tapi semakin ditenggelamkan, semakin diangkat, semakin dinikmati, semakin diresapi, maka di sana masuk kepada wilayah, yaitu yang ditanamkan dalam kolbun kita melalui Syekhul Mursyid yang musalsal sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang masuk kepada kolbun kita bukan dari afwahil am, tapi masuk min afwahir rijal, lalu masuk kepada ruh kita. Setelah masuk kepada ruh kita, maka adalah dalam salah satu hadis qudsi, innahu anallah, sesungguhnya hu itu adalah aku. Dalam ruh Bapa, dalam ruh Ibu, selalu hidup, aktif dimanapun Bapa berada. Maka tatkala ruh Bapa, ruh Ibu hidup dengan apa yang ada di dalam hu, kata Syekh Abdullah Mubarak,
dalam istilah kinanti, pupuh dan sebagainya yang dibahasakan dengan bahasa-bahasa Cianjuran ataupun yang lain, kantongna sakabe asma eta ngaliputan hirup didinya tenggelam tulung gharikun fi bihari tauhidi teuleum dina lautan katauhidan. Insyaallah Lailatul Qadar pun termasuk ada dalam unsur kedekatan seorang hamba yang aktif selalu mengenal Allah, mengingat Allah, dan selalu musyahadah melihat Allah dalam arti perspektif tasawuf. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita. Amin. Itulah intinya. Bisa kapan? Ya, siapa saja yang mendapatkan itu adalah pimpinan malaikatnya pun turun. Apa? Tanazzalul malaikat warruhu biha biidni rabbihim min kulli am. Turunlah semua malaikat termasuk pimpinan malaikat. Siapa? Ruhul Matin, Jibril Al-Matin. Turun pada saat untuk menurunkan malam kemuliaan itu, malam ketentuan itu. Tatkala dzikrullahi akbar, akan singgah satu perintah Allah, kedua iradah Allah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Bapak semua yang hadir di tempat yang mulia ini melalui bimbingan Sayyidul Mursyid, satu, Bapak karena sudah iman mendapatkan panggilan melaksanakan ibadah saum. Yang kedua, Bapak mendapatkan iradah Allah. Pertama, imannya dan kekuatan apa di dalam saum Ramadan yang sebenarnya. Imanan wahtisaban. Imanan wahtisaban itu di dalamnya adalah karena Allah. Lalu Bapak mengamalkan kalimah la ilaha yang diucapkan. Satu, kita bersyukur pada Allah, iman kepada Allah. Kedua, bersyukur pada Allah bahwa anugerah Allah tak terhingga. Allah izinkan kepada lisan kita untuk mengucapkan kalimah la ilaha itu. Maka kita lihat dalam salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajah, yang termasuk dibukukan oleh Sayyiduna wa Mursiduna dalam kitab Miftahus Sudur. An Ali ibn Abi Thalib karamallahu wajah, sami'tu Sayyidal Khalaik Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqulu Sayyidul Malaikat. Ti Sayyidina Ali karamallahu wajha nyarioskeun kaula nguping penghulu sadayana makhluk. Saha penghulu sadayana makhluk? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah karena terbaik, termulia, teragung dunia dan akhirat. Itu ciptaan Allah, baginda agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telah berkata, beliau berkata, yaqulu, berkata sah sayyidul khalaiq, sayyidul malaikati, penghulu malaikat. Telah berkata, sah penghulu malaikat Jibril Al-Matin. Bagaimana kata malaikat? Manazaltu bi kalimatin a'zama min kalimati la ilaha illallah. Ini malaikat yang bicara, yang disampaikan oleh Rasul Agung Rasulullah sallallahu alaihi, secara versi syariat, Pak. Karena versi syariat guru Rasulullah adalah malaikat Jibril. Nah, syariat, secara syariat. Kalau hakikatul hakikat, malaikat Jibril adalah atasannya Rasulullah. Nah, kalau dimensi yang lain, firman Allah seluruhnya secara syariat melalui Jibril Al-Matin. Kalau dimensi hakikat, Rasulullah sudah diberitahu oleh Allah. Hakikat apa yang disabda, apa yang diucapkan oleh malaikat Jibril sebelumnya sudah tahu. Cuma itu tugas malaikat Jibril. Maka Rasulullah bertahan tidak memberitahu. Pernah satu kali memberitahu, Jibril akan mengatakan ini ya. Maka Allah menegur, tidak boleh. Itu tugas Jibril, biarkan.
Itu untuk kemuliaan malaikat Jibril, maka jadi penghulu malaikat. Bagaimana intinya? Beliau berkata, tidak pernah aku turunkan kalimah seagung kalimah la ilaha illallah. Ala, ketahuilah atau ingatlah, wahyu kalimatul najah, kalimatul ikhlas, kalimatul tauhid, kalimatul taqwa, kalimatul urwatul wusta, kalimah thayyibah, kalimah ikhlas, kalimah samanul jannah. Ketahuilah, kalimah itu adalah kalimah ikhlas, kalimah keselamatan, kalimah tali yang kokoh, kalimah takwa, kalimah dakwah al-haq, dakwatul haq, kalimah harga surga. Itu inti perspektif tasawuf. Itu yang diucapkan. Apalagi yang di dalam makna kedalaman apa yang Bapak ucapkan, apa yang Ibu ucapkan. Kalimah la ilaha yang diucapkan itu namanya dzikir jahar, yang disebut biasa thariqah qadiriyah, yang diingatkan dihidupkan adalah dzikir hopi, yang tidak satu makhluk pun bisa mendeteksi itu apa yang Bapak rasakan, apa yang Bapak getarkan, apa yang Bapak hidupkan. Karena itu sudah wilayah alam makrifat. Sedangkan malaikat yang selalu memelihara Bapak, yaitu malaikat hafadzah, itu pun tidak diberitahu oleh Allah, yaitu malaikat siapa? Hafadzah. Karena mereka tidak tahu apa yang Bapak rasakan. La yadhulu ila alamil ma'rifat. Mereka tidak diberi izin untuk mengetahui, mendeteksi apa yang ada di ruh Bapak. Oleh karena itu, maka disinilah Syekhul Mursyid memberikan yang teragung, teristimewa, termulia pada ruh Bapak, ruh kita semuanya. Karena akan tersambung bersama apa yang diturunkan Allah, seluruh malaikat menyatakan kemuliaannya. Maka biasa disebut malam Lailatul Qadar, tatkala hamba mendapatkan talqin zikri biqauli la ilaha. Kok dikatakan malam kan? Tadi talqinnya siang. Iya. Kalau istilah dalam ilmu makrifat ataupun ilmu-ilmu yang lainnya, dalam Al-Quran ada kata rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Laki-laki, rijalun, laki-laki, pirang-pirang lalaki, unsur bahasa orang Sunda. Laki-laki didinya mah bade ibu-ibu, bade neng-neng, bade ujang-ujang, bade bapak-bapak, selama dia tenggelam ruh jiwanya mengingat Allah, termasuk kepada ayat yang rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Tatkala Bapak mendapatkan sesuatu yang Allah turunkan, yang malaikat tidak pernah mengatakan ini adalah sederajat dengan kalimah ini adalah sederajat dengan kalimah ini. Bahkan malaikat mengatakan manajaltu bi kalimatin a'dhama min kalimati la ilaha illallah. Itulah dikatakan dalam versi syariat, seperti dalam Hasyiah Takrib ya Syekh Ibrahim Al-Bajuri, diantaranya dalam dunia syariat bisa dilihat tanda-tandanya seperti ya matahari cekas tapi tidak terlalu terang, tapi cekas. Kedua, tidak ada angin yang terlalu besar, biasa sepoi-sepoi. Yang ketiga, tanda-tandanya ya sejuk, tenang, dan sebagainya. Ada juga yang mengatakan dalam versi dimensi secara syariat, kalau kita melihat air dalam keadaan beku. Itu semua kalau kita telusuri hanya menggunakan logika saja, lalu hati kita lupa Allah, akan dapat enggak Pak? Akan hadir enggak? Tapi zikrullah diartikan dengan universal, segala sesuatu adalah berkaitan
ngagumantungkeun sagala perkara kana dzikrullahi akbar. Teu aya anu mubah jeung teu aya anu salah sagala perkara lamun disandarkeun ka Allah nu Maha Akbar. Maka dumasar nu eta atuh lamun bapa nerekab elingna ka Allah dina qalbunna, ruhna, jiwana, sirna sehingga dugi kana musyahadah, dugi kana istilah dalam dimensi tasawuf indirajul haqqi fil khalqi, indirajul khalqi fil haqq. Hartosna jalma anu teuleum dugi kana musyahadah, dugi ka ningkat kana makom bako, maka eta jalmi kasimpulanana aya dina makom bako nyaeta aya dua makom. Pertama indirajul haqqi fil khalqi, nu kadua indirajul khalqi fil haqqi. Nyaeta ningali atanapi musyahadah atanapi indirajna Allah di makhluk. Nu kadua indirajna makhluk di Allah. Awas, bukan hulul, bukan ittihad. Pemahaman ini pemahaman dalam tasawuf. Hulul dua jadi hiji, hiji jadi dua, galau lain gitu. Maksudna bidairatil lisan wal akli, dalam lisan dan akal kita merasakan tatkala bapak ningali batur, ningali saha bae termasuk diri geus ngabuang kamahlukan saha nu katempo ku bapak gerak jeung calikna. Tapi hati bapak waktu satrita parat mung Allah nu maha aya. Gerak bapak, cicing bapak, al-mudabbirna Allah. Sabab Allah nu nyicingkeun jeung nu ngagerakeun. Jadi tatkala malatas eta hate nepi ka dinya, untung eta hamba ditarik ku jadbah ilahiyah menuju hadirat Allah. Anu mahal kabina-bina. Sabab eta anu tos diturunkeun dina ruhna rahasia kemahabenaranana asrar la ilaha hirup aya dina qalbun bapak. Maka apapun yang terjadi pada bapak, gerak dan diam, baca Quran bapak, puasa bapak, qiyamul lail bapak, tatkala itu hidup, maka bukan apa yang dikatakan khairu min alfisa, lebih baik daripada 1000 bulan, bahkan itu di atas lebih baik daripada 1000 bulan. Karena untuk mengekalkan seorang hamba mencapai mardotillah, untuk mengekalkan seorang hamba sampai kepada ridho Allah, untuk mengekalkan seorang hamba sampai kepada rahmat Allah, apa? Bikuwati bihaqqi la ilaha illallah, nerekab. Nah, maka mal patos disunakeun secara gamblang indirajul haq bil khalqi, indiraj kan nyurup cik hartina ngaliputan. Moal mungkin bahasa nyurup Allah di makhluk kan mustahil nu qadim jeung nu hadis nah hiji tos eta tauhidna. Tapi ada bahasa-bahasa di ahli tasawuf seperti begini. Itu ungkapan rasa bahwa dina hate urang geus teu kahalangan seorang salik. Nah, salik jalma nu nyukcruk berhasil salikna menjadi murid, berhasil muridna menjadi murad. Itulah hamba tatkala ruhnya sudah melekat dalam jiwanya, sudah terus terikhtiraq dengan bakaran-bakaran yang diucapkan oleh kalimah la ilaha. Sesuai pada bulan ini adalah bulan Ramadan yang akar kata dari romido, yarmadu, Ramadan. Nah, itulah pembakaran dalam arti Ramadan itu, dalam arti tasawuf apa? Ihtiraq, membuang, terbakar. Rodail yang menghalangi, yang menghijab kita kepada Allah. Tatkala Sayyidul Mursyid yang menanamkannya dari min afwahir rijal, dari adalah mulut yang pilihan Allah, lalu masuk kepada qalbun kita, yaitu membabad rodail yang ada di kita, maka malatas urang ningali naon bae tembus yen eta teh nu gaduna. Jadi nu katingali kabeh diri jeung semesta alam semuanya cik makna tauhid anu dina ahadiyah mah, dina wahdah mah, dina wahidiyah mah, itu semua adalah adamun mahdun, eueuh bolongkotan. Insya Allah berarti
Bapak Ibu dengan kekuatan ma'rifat kepada Allah, bikuwati dikrillah, kekuatan dikrullah menghasilkan Bapak mendapatkan Lailatul Qadar. Amin. Itulah. Jadi terbawa semua. Jadi nggak bingung. Tinggal amalkan terus dikirnya. Yang diucapkan, yang diingatkan. Dimanapun kita berada. Yang diucapkan tatkala lupa ataupun kita tidak melaksanakan waktu itu karena repot, ya kodo di waktu yang senggang. Yang diingatkan tatkala lupa, ya mudah-mudahan waktu itu juga kita ingat. Diingatkan kodonya itu. Lalu nerekam ke seluruh jiwa. Karena seluruh latoib, pirang-pirang latifah dicana ku merem ka Allah. Anu akhirna peureum ka deuleu, bentak karasa dimanapun. Tidak bisa dijebak dengan apapun. Tidak bisa dijebak dengan keadaan susah, dengan keadaan bahagia. Karena hati sudah nyandar pada sang pengatur. Teu kudu riweuh, teu kudu kasieunan. Da Allah Maha mengatur. Mudah-mudahan di dunia syariat wae nu karasa ku urang akibat loba kasieungan, akhirna fitnah yang dijalankan, teror yang dijalankan. Karena apa? Karena kita cemburu kepada takaran-takaran. Padahal takaran-takaran semua hanya Allah yang mengatur. Laun batur boga motor, urang can boga motor, anu akhirna sursut asa kasunut sereset asa kakeset. Laras nu aya eta. Padahal naon? Batur milik Allah, urang milik Allah. Batur takaran Allah, urang takaran Allah. Tuluy kaditunya berwarna-warni, beda-beda pacabakan, beda-beda keahlian, beda-beda cara nuku Allah dihaturkeun. Sok wahai salik, muridin muridat ihwan ahwat, peleng ku uruh anjeun, kalayan dihirupkeun keyakinan jeung keikhlasan sakumaha piwejang Saihul Mursyid. Hirupkeun lalajoan kabeh eta sadayana malulu kersaning Allah. Maka tatkala geus anjeun melong anu eta, insyaallah anjeun bakal dipasihan cara peleng anu ti Allah dihaturkeun ka anjeun. Suhudul kasrah fil wahdah, lalajo loba dina hiji. Tatkala batur kitu urang kieu, batur kitu urang kitu, kabeh warna-warni rupa-rupa di alam dunia nu kalalajoan ku urang kabeh, tapi dina hiji ketentuan moal lepas tina iradah Allah Subhanahu wa taala. Telemkeun dikir sing nepi kanyaliara bermultidimensi makna. Tina dikir anu diucapkeun tuluy kana diingatkeun, kade tina diingatkeun karek encan membentuk perasaan, teu acan wujdanan, teu acan saukon wa wujdanan, teu acan aya rasa rindu ka Allah. Karek jalan hopina teras tuluykeun bageur sina nerekab kana fuadi. Lamun geus nerekab kana fuadi, muncul rasa dina diri bapa aya saukon wa wujdanan. Rasa rindu, rasa cinta ka Allah muncul di dinya, bari menakan bapa kana rasa nu eta. Jadi lin bahasa tambuh bahasa, tapi aya bahasa anu didorong ku rasa. Maka dina tambi anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian. Tos kakitaban ku tambi sababaraha berbagai akademisi ilmu eta intina. Mudah-mudahan cariosan urang di mana wae keur kumaha wae anu medal tina kasucian. Amin. Anu lahir tina kualitas zikrullah, anu bisa nganterkeun hamba mendapatkan Lailatul Qadar, malam kemuliaan. Amin. Dan insya Allah jalma-jalma anu memenangkan malam Lailatul Qadar, itulah hamba yang sedang berhubungan asik mesra bersama Robnya. Yang mendapatkan Lailatul Qadar adalah hamba yang selalu aktif berhubungan bersama Robnya dalam segala keadaan. Di waktu susah, di waktu bunga. Urang babarengan jeung nu pinter, babarengan jeung nu bodoh. Kabeh ge hikmahna, teu aya eta perkara anu mata ngamubahkeun keur urang. Lamun paparengan jeung nu pinter bakal narimahan ilmu, lamun babarengan urang dikersakeun jeung nu awam anu dianggap di bawah urang, eta teh lapangan keur menambah pahala keur anjeun. Mana nu gorengna? Mana nu negatifna? Maka tatkala akhlak tanbih geus aya dina makna saum Ramadan, geus aya dina diri urang intisarina, maka Lailatul Qadar bisa diraih dengan akhlak yang berdasarkan dzikrullahi akbar. Kitab Pidauh Abu Bakar Ar-Razi ngaturkeun nyaeta saum Ramadan
anu geus didasaran ku dasar kekuatan imanan wahtisaban lamun dalam dimensi toriko geus didasaran ku karena lillah eling ka Gusti maka wa husnun yantahi fi lisanihi lamun dikir geus nyaliara nepi kana lisanna eta hamba anu dikir maka wasamaratuhu buahna eta dikir naon mesti sihhatul qauli buahna akan benar dia bicaranya benar apa manfaat keur dirina bakal manfaat keur sakumna manusia wa husnun yantahi bi yadaihi lamun eta puasa geus kabentuk ku imanan wahtisaban lamun sur bahasa orang-orang toriko geus dibentuk dua pananganna geus kasaluran ku cahaya nur ma'rifat bi kuwati dikrillah cahaya ma'rifatna cahaya dikirna geus nepi kana dua pananganana nyaeta wa husnun yantahi bi yadaihi eta geus nepi cahaya dikir kana dua pananganna wasamratuhu buahna eta mesti iqtaus shadaqah gemar seneng maparin ku ilmuna ku tanagana ku hartana apa yang didapat dan diraih yang dapat dari Allah mesti akan disalurkan bersama ingatan kepada Allah. Ayeuna aya kotor di masjid kok kotor henteu pedah batur urang nu aya mah bagian urang bersihan eta iqtaus shadaqah tong adagoan mana marbot lamun dikir geus nyahayaan ieu panangan mesti harita keneh neangan pangepel laras siapapun orangnya mau para ulama, mau para pejabat, mau intelektual, mau cendekiawan, sudah hamba di hadapan Allah buktikan. Mudah-mudahan saya dan Bapak Allah izinkan diberi kekuatan itu. Amin. Tepirakan kur ngabersihan nyokot tai hayam saeutik tapi karya mulia di sisi Allah. Apalagi didasari dengan karena Allah di dalamnya. Sulit. Walaupun karyawan, walaupun majikan tetap itu adalah menjadi mental kehambaan di hadapan Allah. Integritas hamba sudah menyaliara dalam kolbunya. Itulah hikmah saum. Yang ketiga, wa husnun yantahi fi batnihi. Lamun dikir geus nyaliara kana beteungna, kana patuanganana mesti eta jalmi wasamratuhu. Buahna naon? Bakal tarkus subhat ninggalkeun subhat apalagi haram aklul halal wa tarkus subhat memakan yang halal dan meninggalkan yang subhat terus wa husnun yantahi fi rizlaihi lamun dikir geus nyariara kana dua sampeanana eta hamba maka wasamratuhu dan buahna tina eta dikir nu geus nyaliara kana dua sampeana mesti buahna wasamratuhu buahna eta puasa imanan wahtisaban anu intina jerona dikrullahi akbar geus nyaliarakan dua sampean mesti buahna naon nyaeta almasyu ilal jamaah jadi resep gemar menuju kumpulan berjamaah seperti bapak-bapak ibu-ibu mudah-mudahan ieu tos Ramadan satu acan bulan Ramadan amin tos miheulaan dina ruh bapa Ramadana tos milaan dina ruh ibu Ramadana karena dalam hati bapa sudah dihidupkan ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah mengenal dat anu diibadahan satu acan ibadah sukacita datangna Ramadan teh danu maparinkeunana nu marentahkeunana Allah matak ya ayyuhalladzina amanu ya naon ya nida harfun nida nyaeta panggilan ti Allah ka hamba nu iman. Allah dah hatena Bapak geus hirup maka geus ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah. Tatkala puasa jalan terus muraqabah, musyahadah beh dituna. Tenggelam dina lautan ahadiyah, hirup hatena, latoibna jalan. Setiap latoib hirup kabeh ku cahaya dikrullah. Walaupun Bapak teu acan ditalkin latifah anu 7 tapi ada kemudahan anu ngalangkungan ditalkin dina latifatul qalbi sur pangersa eta pinuh mah bakal jalan ka kabeh amin
jalan. Karena latifatul ruh jalan, latifatul sir jalan, latifatul hobi jalan, latifatul ahfa jalan, latifatul nafsi jalan. Mudah-mudahan sampai kepada latifatul qalb, puncakna latifatul qalb dina mudah-mudahan urang kenging gerak jalan ku getaran kalimat la ilaha hidup teras dirinya anu akhirna hirup ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah, dikir jalan keur salat, dikir jalan keur baca Quran, dikir jalan keur ngadoa, maka Bapa lebet kana kategori ma'rifatul ma'bud indal ibadah. Ma'rifatul ma'bud jadi Bapa makrifat mengenal dat anu diibadahan dina waktu Bapa ibadah, dina waktu Bapa doa, dina waktu Bapa saum, dina waktu Bapa keur maca sholawat. Sagala perkara we ka dituna mah keur di sawah, keur di kantor, keur di pesawat, keur di mobil, aktif. Itulah puasa hakikoh. Amin. Hidup terus. Itulah peraih Lailatul Qadar. Amin. Itu. Terus hidup lagi. Bapak terus beres puasa sabulan, Bapak terus beres netepan 5 waktu, Bapak terus beres ngaos Quran, khotam bahkan 30 juz. Atuh terus beres unggal tadarus tarawih we heulaanan. Tuluy Bapak keluar tetap inti esensi ruh yang ditanamkan Syekhul Mursyid yang musalsal sampai Rasulullah, yang hakikatnya Allah mengasihi kepada beliau dan mengasihi kepada Bapak Ibu. Ma'rifatul ma'bud ba'dal ibadah. Jadi jalan sabada ibadahan berupa dohir nu diucapkeun, nu digerakkeun, tapi ruh Bapa jalan terus mengenal Allah. Bikuati dikrillah ku kakuatan eling ka Gusti eta bageur teras eta teras hirup di dinya teras cana di mana wae keur kumaha wae. Tos etanya nu kadua secara syariat mudah-mudahan urang dipasihan kakiatan. Amin. Atuh tarawihna ge mudah-mudahan dipasihan tamat. Amin. Saumna ge mudah-mudahan dipasihan tamat. Amin. Meningkat kana toriko, mudah-mudahan urang walaupun jatuh bangun sering hilap jeung sabangsana puasa torikohna ge mudah-mudahan dipasihan kakiatan ku Allah. Amin. Tidinya dugi kana puasa hakikat. Di dalam toriko di Suryalaya khususna insyaallah anu kapenak ieu ku pribadi sabada tarawih di Pangresa di dieu tiasa twitirna nyaeta langsung sabada tarawih harita qobla anama. Tiasa oge anu khusus pami di madrasah atanapi Bapak ngadamel bade ngiringan kana mana sami sadayana ge takeng saat acan naon sate acan kulem sareng saatos kulem. Rupina Pangresa luar biasa dalam dimensi fikihnya saja udah luar biasa, apalagi tasawufnya. Jadi tiasa mah anu bade liren henteu naon tos 20 rakaat engke naon mah namina teh witir nama bade engke sabada bobo. Teras sabada bobo gugah Bapak netepan qiyamul lail naon tahajud misalna nu sanes-sanes Bapak bade netepan sirullah, bade netepan istihara, bade netepan hajat nu sanes-sanesna mangga. Eta sadayana pami Bapak sabada netepan witirna teras engke Bapak naon sabada sate acan imam akan menjelang subuh Bapak witir tapi sate acan imam. Pami suruh Pangresa mah sok bageur dahar mangke ong ibadah heula. Itu bahasa-bahasa mantena secara dohirna. Ari anjeunna mah da salaresna dohir jeung batin jalan teras gitu. Tah kumargi kitu mangga. Itu lamun urang ngalaksanakeun witir sa ba'da bobo maka pidauh ulama salawiyos ulama ubillah ulama ul ilmi wabil aula dalam dimensi ilmu fikih itu dihukumi salat Bapak tahajud semua dihukuminya. Witirnya termasuk witir tahajud. Mudah. Tapi tekeng dirobah mu atos-atos mah mangga eta mah teu matak tekeng matak geunyeulun. Aya nu bada bobo, aya nu sate acan bobo. Opat sahabat khulafaur rasyidin eta duanana aya nu ngalakonan. Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Utsman ngalaksanakeunana nyaeta qobla anama witirna. Jadi langsung seperti Bapak Ibu. Pami Sayyidina Umar
sareng Sayyidina Ali nu diangena nyaeta ba'da anama. Jadi teu kedah diperdebatkan. Bade nu mana wae ge mah. Eta teras dongkap ka Rasulullah, ku Rasulullah sadayana dibaikkan, dilereskeun kuat. Kitu panginten. Maka di dia pangaresa Syekhul Mursyid Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu memberikan ka urang mangga muku urang bade dicanak nu mana ngan duanana ge berdasarkan petunjuk dari beliau dari para ulama ubillah, ulama ulil. Nah, kitu judul nama urang sadayana ayeuna mudah-mudahan mutabaah ka pangresa, mudah-mudahan teras sok istiqomahkeun. Mudah-mudahan ulah dipangsiunkeun. Amin. Ulah dipangsiunkeun dikir, ulah dipangsiunkeun cinta ka mantena. Alangkah indahnya kalau tempat ini selalu didatangi oleh berbagai murid pangresa dari masyrik sampai maghrib. Siapapun orangnya, daerah manapun orangnya, tatkala pada waktu zaman sudah akhir begini, semakin terkokohkan kesatuan dan persatuan ikhwan wal akhwat. Betapa bahagianya. Dari mana saja, mari kita sama-sama. Seperti Bilal dulu, tatkala meninggalkan Madinah, beliau berapa bulan, maka terseduh-seduh beliau menangis. Karena ada dalam impian yang dikatakan ru'yatus shadiqah, mimpi yang benar kepada Bilal. Wahai Bilal, kenapa kamu sudah enggan bertemu lagi denganku? Padahal aku rindu, sayang pada kamu. Kenapa engkau? Betapa kerasnya hati kamu memutuskan sehingga berpisah dengan aku. Oleh karena itu, wahai Bilal, kenapa benci padaku? Mudah-mudahan, naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan murid pangresa tidak masuk kategori itu. Amin. Mudah-mudahan kita cinta, beliau pun selalu mencintai kita dan mentransfer ruh kudsi kepada kita pada saat ini dan sampai hari kekal nanti. Amin. Yang akhirnya terus kita bersama-sama menghadap kepada Allah dengan syafaatul uzma dari Rasulullah dan syafaat para aulia Allah, para kekasih Allah yang Allah izinkan. Hakikatnya itu semua adalah syafaatul maula, pertolongan Allah yang maha agung, yang maha sempurna. Kurang dan lebih mohon maaf. Mudah-mudahan puasa kita, puasa Bapak, puasa Ibu semuanya dengan berkah karomah dorongan dari Syekhul Mursyid kepada kita menjadi puasa yang imanan wahtisaban. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya syahrus syam, marhaban ya syahrul qiyam. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.